Salatin, dengan sumbahyang yang teluputan. Au majmu'atin, atau sumbahyang yang dijamakkan. Nah, jadi apabila faitah yang disambung dengan maktubah, maka si faitah itu tidak disunatakan adzan. Maktubahnya memang sunat adzan. Ya kan? Hah? Nah, itu. Faitah tu nang lepas waktu. Sumbahyang nang luput waktu artinya qadaan. Atawa sumbahyang jamak. Nah, itu. Pahamlah? Nang dijamaakan. Nang dijamaakan artinya nang kita kerja kedua kali. Kalu nang pertama memang adzan. Ada nang kedua, sumbahyang nang keduanya dijamakan, tidak sunat adzan, cuma sunat qomat. Jadi kalau sumbahyang jamak, zuhur dengan asar misalnya, jamak takdim, sebelum zuhur adzan dulu dan qomat. Selesai zuhur, langsung sembahyang asar pulang. Sama ada jamak, sama ada qasar atau kada, sama aja masalahnya. Qasarnya itu kada tabicara, sama aja. Cuma jamaknya nang tabicara. Nah, ini nang kedua ini kada lagi sunat pang, tatapi disunatakan qomat saja. Jadi, imbah assalamualaikum, assalamualaikum, qomat saja. Hanyar sumbahyang nang kedua pulang, lamun sumbahyang jamak lah. Amma idza shalla fawaita wa wala bainahuma fala yu'adzinu illa lil ula. Adapun apabila sumbahyang seseorang beberapa yang diqadanya, artinya banyak bisi utang sumbahyang nih, dan ia meneruskan antara fawaid itu, antara qadaan tadi. Artinya menqadha dua buting nang diqadha, apalagi tiga, iya kah? Nah, itu. Dan mualat antara nang diqadha itu tadi, maka tidaklah ia adzan kecuali hanya yang pertama aja. Nah, ini apabila sama-sama tiap qadaan dua buting atawa tiga lebih, maka itu nang pertama aja nang dan qomat, itu kedua, ketiga, keempat, kelima, kada lagi baadzan-adzanan. Wa kadza in aqabaha bihadiratin. Nah, wa kadza sama hukumnya lawan nang fawaid nang dikumpulakan tadi. Apabila ia mairingkan akan dia, akan si fawaid itu, nah, akan dia, akan si fawaid itu, aqabaha, aqabal fawaid bihadiratin, dengan sumbahyang nang masih di dalam waktunya. Nah, itu. Bila fashlin tawilin, dengan tidak ada antara yang panjang. Ya kan? Jadi artinya mendahulukan qadaan hanyar ada-adaan. Nah, sama hukumnya nang tadi jua, artinya nang pertama aja sunat baadzan, ya kah? Nang kedua itu kah kada sunat adzan. Naam, in dakhala waqtuha ka an shalla faitatan qabla zawal وأذن لها، فلما فرغ منها زالت الشمس أذن للظهر. Jika masuk waktunya lah si hadirah nih, hadirah nih, seperti sumbahyang ia akan qadaan sebelum gelincir matahari, serta adzan ia baginya, bagi si qadaan tadi. Tatkala selesai ia daripada qadaan, nah, gelincir matahari, masuk ke zuhur. Nah, dimapa ini? Adzan pulang inya untuk sumbahyang zuhur. Kanapa jadi adzan pulang zuhur? للإعلام بوقتها, karena memberitahu ka lain bahwa zuhur masuk waktunya. ومثله, sama hukumnya, ما لو أخر. Napa itu? Kada nampak tulisannya. مؤداة, ya, kalau nah. مؤداة. Nah. لآخر وقتها, ya kan? فأذن لها وصلى فدخل وقت ما بعدها فيؤذن لها أيضا. Jikalau maakhirkan ia akan sumbahyang adaan di akhir waktu, lalu adzan ia baginya, sumbahyang ia, rahat sumbahyang masuk waktu sumbahyang nang kedua. Selesai mangarja sumbahyang nang pertama, handak mangarja sumbahyang nang kedua nang hanyar masuk waktunya, adzan pulang. وأما, iya kah? أولى, ya, Pak. أولى المجموعتين, nah itu. Itu jua kah? وأما apa? أول kah? أول kah? وأما أول المجموعتين, iyalah. Ya kah? جمع تقديم أو تأخير فيؤذن لها دون ثانيتهما. Ya kah? أول kah gitu kan? Kada أولى lah. Di sini saniyah lah. Sani ja lah. Saniyah. Biasa saniyah awalnya napa? أولى lah. Di sini أولى jua pang nah. وأما أولى المجموعتين جمع تقديم أو تأخير فيؤذن لها دون ثانيتهما. Adapun nang pertama dari dua sumbahyang yang dijamaahkan takdim atau takhir, maka adzanlah ia baginya. Nang pertama, bukan nang kedua. Kenapa? للاتباع, karena mutaba'ah. ولو لم يوال بين ما ذكر, lamun tiada meneruskan ia antara yang demikian sumbahyang tadi, أذن وأقام للكل. Adzan sekali, qomat sekali. Iya kan? Qomat sekali itu aja. Kenapa jar kada qomat beberapa kali? Kauyuhan. Kauyuhan. Ini kisah urang sumbahyang maanduk kah ngarannya? Iya jua, baborong iya jua, iya kah? Nah, ini baborong sumbahyang kisah. Jadi azan lawan qomatnya nang pertama aja, itu nang kedua kada baapa-apaan lagi. وإنما يسن الأذان, nah, للرجل. Biasanya adzan itu sunatnya laki-laki. Jadi bancir kada kalah. Nah, itu dah. Aidzakari walau sobiyan. Nah, ini nang semalam. Walau sobiyan. Kananak. Kananak nang bang tu kananak. Tapi inya tahu di waktu bangainya nang lain bulih menurut. Artinya bulih percaya. Karena si adzan ini memberi masuknya waktu ini, memberitahu ini disyaratakan adilnya adil riwayat, bukan adil syahadat. Kalau adil riwayat kananak masuk, abid masuk, ya kah? Cuma di sini nang kada termasuk bini-bini, itu aja. Bikhilafil mar'ati wal khunsa. Nah, bersalahan bini-bini dan urang bancir. Kada usah bang inya, kada usah. Kama ya'ti, kena pembicaraannya itu. Walaupun bini-bini berjamaah sama-sama bebinian jua, kada usah bebang-bangan, ya kan? Wa yusannu likulli musallin walau munfaridan anil jama'ati walau sami'al adzana. Dan disunatakanlah ia, ia si azan, bagi tiap-tiap urang nang handak sumbahyang. Musallin itu handak sumbahyang. Lah, jangan dipadahan, jangan dimaknai parahatan sumbahyang. Musallin tu handak sumbahyang, ya kah? Nah, itu. Nah, handak sumbahyang. Sama lawan dalam Quran tu nah. "Idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum." Apabila kamu badiri handak sumbahyang, faghsilu wujuhakum, basuh dulu muha. Artinya baudu. Nah, jadi badiri betul dulu lah hanyar baudu mintu kah? Kalinya pang. Nah, idza qumtum ila shalah, idza aradtumul qiyama ila shalah. Lamun handak bakiyam sumbahyang, baudu dulu. Nah, itu. Ya, nang kaya ini mun handak sumbahyang, bang dulu, handak sumbahyang, bang dulu. Walau munfaridan, walau sumbahyang itu manyandiri, anil jamaah, indah bajamaah. Nah, artinya ini nah urang sumbahyangan bajamaah, sorong handak sumbahyang sorongonan aja, kada handak bajamaah, ya tasunat jua sorong ini napa? Bang jua tah. Walau sami'al adzana min ghairihi. Nah, walau inya mendangar azan urang lain sudah. Ya kan? Azan urang lain. Misalnya di masjid urang azan, kita mendangar. Kita sumbahyang di rumah. Nah, apakah umpat azan urang di masjid aja? Apakah kita sunat jua di rumah azan? Maka jawabnya, di rumah itu pun sunat jua dulu azan. Walaupun kita mendangar azan urang lain. Kama fit tahqiq wa ghairihi, sebagaimana tersebut di dalam kitab At-Tahqiq dan lain daripada imam, lain daripada anu kitab At-Tahqiq. Napa lagi jar? Wa yakfi fi adzanil munfaridi isma'u nafsihi. Nah, tapi cukup aja bagi orang yang azan sendirian, artinya sendirian tu sumbahyang sarongonan, lalu azan tadi, cukup nang mandangar si azan itu inya aja. Inya kada gasan urang lain jua. Inya serongonan, jadi gagamat aja sembahyangnya. Bikhilafi adzanil i'lami, barsalahan azan memberitahu urang lain. Ya kah? Ada nang ini kan isma'u nafsihi, mandangarakan inya sorong aja. Ada nang azan nang biasa ini urang supaya tahu bahwa waktu sembahyang masuk, jadi musti nyaring. Nah. Kama ya'ti, kena jar sidin, insyaallah. Nya pabila ada nang kaitu nah, kama saya'ti, kama ya'ti, macam apa jar? Maka di sini kama saya'ti, maka di sini anu kama ya'ti. Kanapa kadada insyaallah? Maka urangnya alim. Maka dalam Quran, "Wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika gadan." Ya kan? "Illa an yasha Allah." Ba insyaallah, ini kadada insyaallah. Cucuk lamun fikih ja. Nah, kada nyaman am lalu. Inya kalu kada tatulis banar aja insyallahnya, tapi diucapakan di muntung. Batulis kada, mintu aja urusannya ini. Nah, sama lawan Habib Ali. Kanapa jar membaca salawat di awal Maulid Habsyi itu kadada salamnya? Maka Tuhan manyuruh wasallimu. Jadi rupa-rupanya dicarii urang aja di mana sifat kekurangan manusia ini. Nah, ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin fil kauni asyraq. Adalah salimnya. Nah, ada, ada. Sampai habis. Nah, pahabisannya, ya Rabbi salli ala Muhammad wa man lil habib wa ali wa man lil habibi ya'syaq. Ya Rabbi salli ala Muhammad wa man bihablin nabi tawaththaq. Pahabisannya lalu, pahabisannya lalu. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ada kada wasallimnya? Jawabannya aja di bawah ada aja jawabannya. Jangan babingung-bingung. Itu. Nah, itu jawabannya ada. Malam ini malam apa? Malam Sanayan lah. 12 Rabiul Awal. Wa yusannu aidan li jama'atin tsaniyatin ma'a raf'is sauti. Mintu pang lah. Sunat pula seperti nang tadi bagi jamaah nang kedua kali. Jadi si bang tadi lah sunat pulang kalau ada jamaah nang badudi sumbayangan bajamaah badudi pulang. Ni dua kali bajamaah, asalnya tuntung sudah sakali. Datang sabuah motor naikan pulang ke satu tempat nitu bajamaah sumbayang bang pulang. Bang pulang. Dan manyaring jua, wa in karihat, sekalipun jamaahnya itu kada katuju. Oh. Ka'an yakunal masjidu ghaira matruqin. Ana kurihat mintu salah, aku salah baca. Wa in kurihat, sekalipun makruh iya si jamaah nitu. Ada jua lah jamaah nang makruh. Macam apa? Yaitu ka'an yakunal masjidu ghaira matruqin. Nah. Sebagaimana keadaan masjidnya itu ghaira matrukin. Napa maknanya? Kadada lurung menuju masjid. Masjid nang tatutup nih lah. Masjid tatutup. Walam ya'dzan lahum imamuhur ratib, dan kada maidini bagi mereka itu imamnya, bagi jamaah nang kedua nih, imam rawatib. Oh, mintulah. Jadi rupanya sekali berjamaah tu mbah tuntung dikunci masjid, jadi lawangnya, jendelanya dikunci. Datang jamaah nang kedua, handak sumbahyang di situ, kada kawa masuk ke masjid nitu, masjidnya bakunci. Jadi di luar masjid sumbahyangan. Nah, iya kah? Di luar. Sunat jua bang di luar situ. Di higa motor. Apalagi in kanat jama'atul ula na adzanu wa sallu jama'atan au furada wa dhahabu lam yusanna lil jama'ati tsaniyah raf'u saut. Tapi apabila jamaah nang bulikan tadi, sudah bang inya, kada sunat lagi bagi nang jamaah kadua ini manyaring-nyaring. Ya kah? Sebab kedua kali nyaringnya nih. Nang pertama tadi bujur aja memberitahu masuk waktu, nang kedua nih bapadah unda kadudian. Jadi jangan banyaring-nyaring. Bal yusannu lahum adamuhu, malahan sunat jangan banyaring. Lialla yuwahhimas sami'ina atau yuhimas sami'ina dukhula waqti salatin ukhra, supaya nang mandangar jangan maanggap bahwa waktu sumbahyang kadua masuk. Nya ada nang bangun guring, dalam hatinya asar, padahal masih johor aja lagi, gara-gara ada pulang bang nang banyaring nang kedua. Nah, itu. Iilah, ujur jua lah. Tapi nang kabanyakannya pabila bang nang kadua ini banyaring, urang nang mandangar itu maanggap kaapian. Nah, itu pang. Di Karatun dahulu lah, pernah urang kaapian sebuah rumah lah. Ikam lah, seumur hidupku tah di Karatun, aku kada bisa menemuni dua buah rumah tu kasalukutan. Sebuah aja tu pang. Belanja sebuah habis dah. Padahal rumahnya parak, sebuah aja kada mau, kada bisa aku terdapat nang dua buah tu, sebuah aja. Jadi waktu tu kejadian ada turunan ya, tuan-tuan guru turunan kata. Ada nang bang, bujur urang nang kaapian tu bang kata. Bang saling nyaringan bang tadi. Didatangi oleh almarhum Tuan Guru Makmun. Tuan Guru Tuha, Sumakmun urang nyambat. Nah, datangi. Nang bang itu nang dibisiki sidin, jangan nyaring jar sidin. Membari supan. Minta jar sidin. Kada manangati sidin, bang tu kada manangati, kada, cuma jangan nyaring jar sidin. Membari supan jar sidin. Minta. Rupanya bang jua, tapi gemet-gemet aja. Niatnya bang itu kan supaya hantu nang membawa api ini bukah. Munnya bukah, pajah nya. Nya kisahnya itu apabila urang bang, hantu bukah tababahira. Ah, itu pang kisahnya. Lalu Guru Makmun tadi maambil batu tujuh bigi. Napakah nang dibaca sidin tu nah, dihamputakan sidin mintu nah. Tiga bigi aja sidin mahamputakan, pas gugur batu tu ka bujur rumah nitu, langsung api tu nah bahantak aja. Mantap. Itu Guru Makmun tadi kan. Guru Makmun itu tak. Ada pulang mintu nah urang banyak di dalam satu tempat. Nah, tempat itu batutup dan dijaga di muhara lawang masuk. Pabila kada bakarcis, kada bulih masuk. Nah, masuknya sikung-sikung daripada sampitnya wadah masuk. Nah, Su Makmun, arwah Guru Makmun mambawai sasaurang. Kita tulakan jar sidin ka situ. Mau urang ini umpat. Nah, di balakang urang ini, sidin di hadapan. Mandusur sidin masuk, nang umpat dibawa sidin ini masuk jua mandusur, kada bakarcis-karcisan, kada malihat si nang jaga ini. Kada malihat. Hah? Tapi masuk banar aja, mau masuk, bajalan terus aja kaluar jalan lawang sana. Nah, lagi sakali jar sidin babulik pulang itu nah, aturannya bakarcis pulang, kada malihatnya. Nah, sot. Nah, Su Makmun ta. Nah, Su Makmun ta. Maninggal nininya Ukui. Nininya Ukui. Nininya bini Irset nih maninggal. Nah, manjur ka kubur. Di tangah lurung waktu bajalanan itu nah, Tuan Guru Haji Erpan dalam pagar batakun lawan seseorang keraton di jalanan, sama-sama bajalan. Nah, Makmun ada kah jar sidin. Jadi ujar urang tadi, ada itu, ada sidin, tutut sidin. Umpat jua ka kubur Guru Makmun nah. Makmun ta jar sidin. Sungsung banar dapat. Sungsung banar dapat. Ujar Tuan Guru Haji Erpan, Makmun itu sungsung banar dapat. Nah, itu. Kemudian ada urang Banjar, urang Banjar ya kan ini salah. Lalu ka Bangil, imbah ka Bangil manakunakan Makmun jar, anu, idup aja kah? Jadi ujar nang ditakuni Makmun mana? Makmun anak arwah Tuan Guru Haji Husin di Keraton. Nah, hidup eh. Iih lah jar. Makmun ta jar. Makmun ta jar. Urang tuha. Nah, ujar Guru Bangil. Napa gawian? Kada papa eh, mutalaah di rumah. Ada urang mati minta mandiiakan, dimandii, ada urang minta talakinakan, ditalakinakan, itu aja. Bapander kada, bilang kada bisa bapander, ya, badiam aja. Itu. Duduk, bajalan, kada bisa mata itu limpat pada pasujutan. Julak Su Makmun meninggal dunianya membaca subhanallah. Habis, la siyama fi yaumil ghaim, istimewa apabila musim gelap. Matahari kada timbul. Jangan sama sekali jamaah nang kedua kali ini bangnya itu banyaring-nyaring. Karena urang maanggap waktu sumbahyang kadua sampai pulang, kasian urang. Wa yusannu aidan li ajli faitatin, dan disunatakan bang pula karena sumbahyang qadaan. Nah, ini jadi kalau subuh mangodo sunat bang. Lianna Bilalan kama rawahu Muslimun adzana li subhi lamma fatathu sallallahu alaihi wasallam hina nama bil wadi huwa wa ashabuhu anha ila tulu'i syamsi. Karena riwayat Imam Muslim bahwa Bilal azan bagi subuh karena qadaan. Nang Nabi sumbahyang qadaan itu pada kutika taguring di jurang lawan sahabatnya, tatinggal subuh sampai timbul matahari. Ya kah? Itu. Lalu disuruh adzan jua. Bilal ini adzan, Nabi bediam aja. Artinya musti Nabi itu maakuri aja. Itu. Nah, ini. Nah, kejadian ini di antaranya adalah bahwasanya hukum terjadi deret. Apabila kita itu qadaan sumbahyang karena bukan taksir, maka itu kada jadi dosa. Lah, dan apabila luput waktu sumbahyang, wajib mengqadha. Itu di antara faedahnya nang jadi Rasulullah dijadiakan oleh Tuhan nang kaya itu kejadian. Nah. Kalau ada nang batakun, maka Rasulullah aja kenapa jadi anu malaur jua? Nah, sekali itu aja pang bisa sesekali itu daripada hikmahnya, artinya jadi hukum. Fa in ijtama'a fawaitu wa wala, atau ijtama'a fawaitu, ijtama'a kah ijtama'at kah? Nah? Beta kah? Kada. Ada nang beta lah. Nah, iya. Fa in ijtama'at fawaitu wa wala bainahuma au jama'a taqdiman au ta'khiran wa wala bainahuma adzana lil ula wahdaha. Dibuliki sidin pulang. Apabila takumpul babarapa sumbahyang nang qadaan, serta inya mangadanya terus-terusan, artinya kada barincit, baik jama takdim atawa takhir, dan terus-terusan antara keduanya, maka adzan bagi sumbahyang nang pertama aja. Nang kedua pang, wa aqama lil kulli, qomat aja lagi sisanya. Nah, itu. Ammal awal, fattiba'an. Bujur aja kah? Bujur aja kah? Lima warada min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam yaumal khandaq. Adapun nang pertama, maka itu mengikuti nang dari perbuatan Rasulullah sallam pada waktu perang Khandaq. Nah, itu perang Khandaq. Perang Khandaq. Perang Khandaq, cobalah Rasulullah nih. Nah, kita kada bisa perang lagi. Kada bisa lagi kita perang seumur hidup. Umur nih sudah 60 labih, kada bisa perang sekali-kali. Rasulullah perang rancak. Bahari perang pakai panah, tapi Rasulullah kadada bisi panah. Nah, itu. Bahari perang makai pedang. Rasulullah ada bisi pedang. Jadi berhubung pedang nang bahari itu, alat keselamatannya itu adalah perisai. Nah, itu nang terdiri daripada, artinya, ya, perisai nang dipingkuti lawan tangan, lawan perisai di awak, yaitu kupiah baju rantai. Kupiahnya kupiah besi. Nah, iya kan? Kupiah besi. Besi diulah kupiah tu. Itu bahari. Jadi pabila ditimpas urang, anu, kena besi tu pang. Sampai Rasulullah bisi jua baju rantai besi nitu, bisi sidin. Baju rantai besi, besi. Akhirnya Rasulullah bautang lawan Yahudi, kasihan. Coba bayangakan. Tuan guru besar tautang, coba bayangakan ikam. Nang kaya mapa keadaan kaya itu. Sehingga baju rantai besi ini nang disandaakan. Apa namanya? Napa ngarannya? Hah? Borok baju rantai. Wafat Rasulullah SAW masih tersanda lagi napa? Baju rantai. Coba bayang-bayangakan. Nyata urangnya bil bisyri muttasimi, mesam aja. Itu. Kurma sabigi, bini sembilan. Baganti lumu, mesam aja. Nah, itu. Nah, itu. Waktu perang Khandaq akan terjadi musyawarah Rasulullah. Rasulullah itu musyawarah lawan sahabatnya. Mahadapi ini cagar terjadi perang, rupanya bahari itu perang itu bahabar dari. Artinya musuh akan menyerang tanggal sekian hari anu, pukul sekian mintu tah. Maksudnya bahabar nitu kan, musuh itu merencanakan katahuan oleh bubuhan kita. Nah, di sini timbul ngarannya intel. Intel. Jadi sudah di apa, sudah diteliti sehingga ternyata rencananya pada tanggal sekian hari anu inya berangkat menyerang. Nah, alatnya perang bahari itu pang, artinya tadi napa? Panah lawan pedang itu tadi pang. Jadi ujar Rasulullah, macam apa ini kita? Adakah bisi pendapat supaya selamat agama Islam ini berkelanjutan? Itu aja nang dipikirakan sebuting aja, supaya Islam ini berkelanjutan. Paham kah lanjut? Artinya umurnya si Islam ini panjang. Ya ka urang anu ta anak. Anak ini mengganti siapa? Abah. Jadi berarti abahnya nih hidup. Sebab anaknya ini ganti, hidup ngarannya abah. Oleh sebab itu kan ngarannya abahnya itu panjang umur. Sebab nang menyambung ini anak, panjang ngarannya umur. Si anak nini baranak pulang cucu, bapanjang ngarannya umurnya si kai nitu. Matinya sambatannya jadi arwah kainya ya. Asalnya arwah abah ja, abahnya bacucu arwah kainya, buyut pulang intah cicit cuit gamit. Nah, itu anak gamit, nah itu cucu gamit pulang terus sampai kepada anu hari kiamat itu tadi. Artinya nang dzurriyyatan ba'duha min ba'din, nang kada sing putusan itu tadi, itu menunjukakan umurnya nang asalnya itu tadi bertambah. Menunjukkan bertambah umurnya. Nang dipikirakan itu aja supaya syahadat dua kalimah ini atawa Quran ini jangan putus di tengah jalan. Macam apa jalannya ini? Nang sampai artinya nang kaya itu. Jadi sahabat bahari itu ada urang Parisi, urang Parsi. Nah, itu Parsi. Kemungkinan sekarang maknanya itu Parsi itu kira-kira Itali kalo. Hah? Perancis mintu, astagfirullah. Perancis. Perancis. Iya, Perancis. Nah, Perancis. Lalu ujarnya ngarannya Salman. Ini urang Perancis nih, masuk Islam. Nah, itu. Lawan Rasulullah cinta banar. Lawan kulawarga Rasulullah sayang banar. Mintu si Salman mana? Dari kasayangannya lawan Rasulullah dan kulawarganya Rasulullah, keluar di lidahnya wahyu. Salmanu minna ahlul bait. Bermula Salman ini ahlul bait. Nah, itu. Ikam sudah tahu aja kalau ahlul bait itu, tahu aja sudah ikam berataan itu. Nah, tahu aja sudah, sebab itu kita samunyaan urang Islam laki-laki bini-bini jangan manyariki lawan ahlul bait. Itu aja tah, jangan manyariki itu aja. Nah, "Qul la as'alukum alaihi ajran illa mawaddah fil qurba." Lalu Salman ini baucap, "Pandapat ulun ya Rasulullah, kita batabuk luang aja. Sakulilingan kota ini diulah parit. Sekian lebarnya, sekian dalamnya, tujuannya musuh pabila datang tanganga, kada kawa manyubarang mandatangi kita. Dan andai kata inya handak mamanah, kada sampai." Nah, berapakah meternya tah, lebarnya lawan dalamnya kada tahu eh. Rasulullah akur. Lalu batabuk, batabuk, baulah si khandaq tadi. Khandaq itu parit. Baulah parit nitu. Rasulullahnya pang manyuruh banar aja kah batabuk, umpat jua. Malahan babagi. Nah, ini nah sakian, mulai di sini sampai di sini ikam manabuknya. Mulai di sini sampai di sini ikam manabuknya. Baanu mintu. Nang kaya urang baulah lubang pisang aja. Nah, ya ka anu, Guru Hudari, nah, manabuk ini nah, sekian buah. Irsyad manabuk nih, sekian buah mintu. Bagawi samunyaan. Rasulullah umpat jua. Nah, aku di sini nah, manabuk. Kanapa ada sahabat nang pintangan inya itu batunya gonol banar, langkan. Satangah mati inya manabuk, kada kawa pecah. Nah, amun rangkan itu coba takuni urang nang manabuk sumur, mun takana rangkan itu ikam kasian aja. Aturannya artinya nang sahari pakoleh sameter, ini saparapat meter aja kada pakoleh. Kada gampangan batabuk. Ya Allah. Limbah itu sampai habar lawan Rasulullah bahwa pintangan tabukan si anu itu batu rangkan kada kawa. Rasulullah datang, turun ke situ membawa alat, alat panabuk. Limbahnya dicatuk sidin, pecah sama sekali, hancur batu itu tadi. Nah, di sini ikam handak tahu. Nah, itu. Handak tahu artinya napa ngarannya teh bahasa gancang. Rasulullah tu gancang. Nah, itu. Waktu tapalipit. Nah, iya nang jar karanakan wahini ta. Nah, aku jar mun kadada urang mawai jar. Ada urang ku supan mangaluarakan jar. Mun kada ada urang, ku ngaluarakannya, mun ada urang, ku kada ngaluarakan, supan aku jar. Tagancang tadi pang. Urang kada kawa macah, sidin kawa macah batu nita. Sidin bersabda, bukan arti urang gancang itu nang marabahakan saduniaan. Saduniaan rabah lawan inya. Napa artinya? Ya, umpama peraduan gula rabah samunyaan. Juara dunia. Bukan itu nang ngaran gancang. Nang ngaran gancang itu urang nang kawa manahan marah waktu sedang serangannya datang. Ujar Nabi. Kamudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu maambil batu. Batu nang situ tadi, nang ditabukan itu tadi. Lalu mangganjal di parutnya. Ganjal di parut, diandak di parut. Napa artinya? Lapar. Hah? Waktu nitu jua gancang, waktu nitu jua lapar. Coba pikirakan ikam. Napa artinya? Nang waktu gancang tadi, Tuhan tajalli dengan kehebatannya. Itu artinya, nang kalaparan ini Nabi bulik asal jadi sifat kamanusiaan. Basyariah ngarannya. Jadi di situ handak mangatahui sifat rububiyah dengan sifat ubudiyah. Nah, itu. Itu. Iya kah? Nah, situ. Limbah itu melihat nang kaya ini lapar Rasulullah. Nang lain pang sama ya talapar jua. Kada gampangan bapuluh hari labih nabuk nitu. Coba pikirakan, amun sampat Rasulullah takalaparan, baandak batu di sini, batabuk, ya kah? Artinya krisisnya tu luar biasa. Selain daripada susahnya, ditambah lagi golongan ini hukumnya anu mayoritasnya sedikit, anu apa, hitungan sedikit, mana hitungan sedikit, mana susah pulang, mana handak dibunuh urang. Coba. Nah, ini dibayangakan mintu nah. Bayangakan kada. Tia mintu nini nah. Lamunnya matian nang ada nini nah, inggan sini aja Islam habis sudah. Habis ya Islam, tamat riwayatnya sudah. Limbah itu, kanapa sahabat Nabi ini ada nang mangaran Jabir malihat Rasulullah, oh, lapar pang Rasulullah nah. Ya Rasulullah, ulun minta izin handak bulik dulu ka rumah. Nah. Iih, jar Nabi. Am, kalu pang Nabi manangati kada urang handak minta izin bulik. Kada nang mintu tah, kita sama-sama bagawi batabuk. Mun ikam bulik, nyaman ikam guring. Nang lain maka batabuk. Kada mintu Nabi, iih, bulik ai. Imbahnya bulik mendatangi umanya. Artinya bini nih. Umanya bisi anak dua laki-laki. Alu-alusan jua lagi kananak nah, kada baakal jua lagi kaduanya. Umanya, mana kambing? Kambing nang mana? Kambing nang halus nitu, inya ada kambing halus. Kambing halus ini haraguan anaknya nang badua tadi, panenanan. Panenanan anak nang badua tadi, ada kambing halus. Ditakunakan leh Jabir, mana kambing tu? Ada aja di belakang rumah. Nitu. Jabir datang mambawa parang. Nah, itu anaknya saikung ada, nang saikungnya kadada, maksudnya kadada di majelis situ. Tapisah nang badua nih anak. Jabir manyumbalih lawan anu tadi. Anak kambing tadi sumbalihnya. Sikung malihat anaknya, nang kaini pang nih abah nyumbalih mintu. Nang sikung kada. Udah. Mbah sudah tadi tuntung anu dikuyak, mbah dikuyak tadi disuruhakan nang bini. Nah, ikam mamasaknya. Adakah bisi gandum? Ada ya bisi gandum. Berapa? Sacuntang. Ulah roti. Ulah roti. Nah lah, nah lah. Aku inggan situ aja, nah aku handak bagawi pulang. Aku handak bagawi pulang. Inggih, jar nang bini. Nah, lalu Jabir tulak mandatangi Rasulullah manarusakan gawian batabuk, kisahnya nang di rumah ini pulang. Nang uma bagawi-gawi. Nah itu, api sudah hidup, kambing diapa, dimasaki, nah itu, bagulugur ya api. Nah, baulah roti pulang nang uma nih. Datang dangsanak nang sikung. Jadi ujar nang sikung tadi, "Kam melihat lah abah nyumbalih kambing tadi?" "Kada." "Nah, nang kaya ini abah nyumbalih kambing, coba ikam barabah." Mau barabah nang sikung nih, banyak barabah sumbalihnya. Mati dangsanaknya. Limbahnya mati dangsanak, melihat dangsanak mati, bukah. Bukah talanggar api tadi, mati pulang nang sikungnya. Ini kisah di rumah nih pulang. Keadaan rumah tangga nih pulang. Mbah nang kaya mapa bininya Jabir? Lapas roti dulu. Anak tadi dibarasihi. Minta. Darahnya dibarasihi, awaknya nang sikung nang kena api tadi dibarasihi, lalu disusun keduanya di dalam kamar, diselimputi keduanya. Mati sudah keduanya. Diselimputi ya, tatayakan keduanya selimputi. Mbah sudah diselimputi, hanya menerusakan gawi, sabab ni amanah abahnya. Begawi nih. Begawi ya. Jabir pulang, takisah Jabir. Nah, Jabir ini mbah datang tadi mangira-ngira jua kalu nih. Masak sudah ya kan. Ini pemasak nih, malam ini pemasak. Ini kira-kira kena pukul 7.30 masak aja kalu lah. Anu, nasi bungkus, nasib. Nasib artinya nasi bungkus. Jadi munnya kada cukup, dicukup-cukupakan malam ini, itu aja. Nah, cukup-cukupakan minta. Nah, mudah-mudahan cukup. Munnya balabihan nyaman aja kita kawa mambarakak. Masya Allah, berkat Rasulullah nih, berkat, berkat jelas banar sudah tarasa, tapakai, talihat, taminum, tamakan berkat Rasulullah ini. Kada tahu lagi, kada kawa, kada kawa, kada kawa maitung berkat Rasulullah. Limbah itu tadi, menderi, "Ya Rasulullah, diaturi pian ka rumah ulun dulu, bawai siapa nang pian sayangi." Anunya nih, undangannya nih, bawai nang pian sayangi. Nih, kata-kata undangannya. Rasulullah lalu kumpulakan barataan. Saudara-saudara semua, bahwa Jabir maundang kita ka rumah inya. Jadi istirahat bagawi dulu barataan. Nah, jar Jabir yang nah. Nah, ini sudah. Coba, coba bayangkan, nah, jar Jabir yang. Ya, sudah. Iya, anu jua, mun bakiauan tu lah, mun bakiauan dah. Ya, namun bakiauan tadi, itu pang tadi malamnya bakiauan tadi pang. Bawai nang pian sayangi, barataan disayangi Nabi, bil mu'minina raufun rahim. Samunyaan nang baiman dikasihi Nabi. Kalu pang ada terkecualinya, samunyaan urang baiman dikasihi Nabi. Hei, kita barataan datangan. Nah, datangan ke rumah, bunyi garabakan, nang bini tadi manilik. Tapi kada wani bapender, ya, kada wani bapender sakalinya. Kalu pang basambunyi ka bawah ranjang, kada jua. Udah, udah. Imbah itu Rasulullah masuk ka rumah. Ujar Rasulullah lawan nang di tanah, naik 10, 10. Nah, artinya rumahnya halus. Jadi baganti makanan. Naik 10, 10. Nah, Rasulullah jadi mapa? Duduk Rasulullah di bujur ceper rote dan di bujur kawah daging. Napa? Anu, karih. Nah, karih. Bah, karih lawan rote dicacak. Bah. Wayah ini gin jakanya ada. Amun tahan ucus. Amun nang ucus kaya ini, pinggang kaya ini, kada kawa lagi. Bubur aja gin ai basaring. Sudah, Rasulullah sandiri nang mangautnya. Nah, coba, maka sidin lapar banar. Nah, kalu pang sidin nang kalaparan ini badahulu makan, kada. Mangaut sidin, mangaut, nah, mangaut. Inna a'tainakal kautsar. Ya, kak sidin mangautnya. Naik 10, beriga nang 10 ni kanyang, kaluar naik pulang, kaluar naik pulang, kaluar naik pulang. Bininya Jabir tu melihati. Satu riwayat daripada guru-guru kita, nang bini batakun, "Abahnya," lawan Jabir, "dimapa ikam bapender lawan Nabi?" Ini nang berataan lalu datangnya, berataan lalu dimapa? "Aku bapander, ya Rasulullah, pian diaturi ke rumah, bawai nang pian sayangi." Bawai sidin berataan, ya kalo tah. Nah, itu. Sudah, nang bini cengang, jantu nah sambil di dalam kamar nah, melihati. Kada bauna, rotenya kada bauna, iwaknya kada bauna, gangannya kada bauna. Mbah dikaut, tabulik pulang, dikaut, bulik pulang. Nah, ini, nah, ini. Ini napa ngarannya Tuhan tajalli kepada Rasulullah. Tetap Rasulullah itu tetap Rasul, Allah tetap Allah, cuma tajalli Allah pada Rasulnya. Minyak tetap minyak, banyu tetap banyu. Andai kata ada jua nang lain dari banyu, paling-paling ya moya atawa air. Tuh. Tuntung makan berataan bagawi pulang. Jabir, siapa lagi nang balum makan? Pian lawan ulun. Pian lawan ulun. Bedua lagi nang balum makan, pian lawan ulun. Lalu kaut teh. Mbah sudah kaut. Jabir baucap, "Ya Rasulullah, silahkan makan." Kasian Rasulullah kalapar nih. Tujuan asal kan ini nah lapar nah. Nah, tahulah tujuan asal ini nah nang handak dibari makan nih. Ujar Rasulullah, "Aku kada handak makan kacuali sama-sama lawan anak ikam nang dua." Nah, maka mati sudah anaknya kaduanya. Bayangakan ikam handak guring kah, bayangakan kisah nang ini, sejarah nang ini.